huan, Eden huan a Lucifer, Eden huan a Adam le Eve a om ma-in ah Lucifer na na om in, Lucifer in ah, Lucifer le vantungmi, vantungmite in ah leitungah khiatsukna a tuah uh ciangin ah, hih leitung pen Lai Siangtho gen mah bangin ah zingcip, lim le mel nei lo, tuipi tung zingcip cih tua ciang tung hangin ah, tuni in ah hih sungah vantungmi seh thum sungah seh khat a kikhiatsukna, tua ciang tung hang, tuni in ah tua khit tak ciangin ah Pasian in ah hih i tenna, hih i sikna lei bawlpha kik in ah, a tomin ci leng ni khat pan ni guk, ni sagih ni tawlnga, Adam pen ni guk ni Pasian in bawlin, tua khit ciang Lai Siangtho gen mah bangin ah Eden huan ah koih hi cih tua i theihsa tungtawnin ah, tua tak ciangin ah Adam le Eve in ah Pasian thu a man loh ciang hih leitung a mawhna hong lut in, Eden huan panin ah Pasian in ah Adam le Eve hawlkhia in ah vantungmite in ah cing hi. Bang hanga vantungmite cingsak hiam cih leh, nuntakna singkung pen limtakin ah Pasian in ah kem cing nuam hi. Tua ahih manin tua nuntakna singkung pen koi ah hong kimu kik hiam cih leh, Mangmuhna sungah kimu hi. Tua ahih manin ah tua nuntakna singkung pen Jesu hong pai kik khit ciangin ah eite in ah mu kik ding hang a, Eden thak cih la banga a kiphuak, a kisa hiauhiaute cihte pawl, van thak le lei thak cihte, Jerusalem khua thak cihte, a kisiacip a khuapite, huante, leitungte, vantungte khempeuh pen a vekpi in ah a thakin ah a bawl khin hi ci-in ah Lai Siangtho sungah om mah bangin tuate a thak ding vive ahihna a tomin ah gen nuam hangin ah, tuni a detail zaw deuh, a tiseih zaw deuh a i lungngaih khop dingin Eden huan koi a om hiam? Eden huan pen nidangin ah, ahih kei leh Adam le Eve hunin ah koi a om hiam cih i theihtheih nadingin ah, Eden huan i gen ma-in ah phot zawzen. Noah, Noah tembaw, Piancilna a lian 6 a neu 14 pan 18na en lehang Noah tembaw thu kimu hi. Tuicin bang hun a kipan hiam cih leh Noah kum 600 a phakin ah tuicin tung hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. 1887 kum April kha in ah Noah tembaw pen kimu kik hi. Tua Noah tembaw pen koi a kimu hiam cih leh Noah tembaw pen Turkey gam Mount Ararat ci-in ah Ararat mual tungah kimu hi. I sungah en lehang archaeologist ci-in ah Kawlpau in ah သုတေသနပညာရှင် te in ah na na kipsak in ah, hih pen amah, hihte pen bang hiam cih leh a sing cih dan in ah om nawn lo. Bang hiam cih leh kum tam lua mahmah ta ahih manin ah, ahi zongin ah, nidangin inn lam a sangin kah lai in ah ceuhphit zohthungin i cih dante pawl, suang lian hi lo napi in ah a suang tawh kibang hi. Nung ni nga ni in ah summer school ah ya naute, ko innkuan ka va tui thei uh a, Ei kiang panin ah minute 17 na mun ah a nai mahmah, a nai pen hong suak in cin ah, cave, leihawm ci diam, suanghawm ci diam maw? Tua na na om in ah, nung deuh in ah Virginia ken kuan uh vacation ka paina uh ah, tua sungah bang om hiam cih leh, hih suanghawm pen million 300 val ham khin hi ci in ah, archaeologist te zong in ah, geologist a cih, bhumi bida pinyasin, bhumi bida pinyasin a cihte pen amau suang khawng, lei khawng kum bangzah ham hiam cih limtak ah en theite hi. Nungin zong gen ngei khat, Israel gama Gethsemane huan sungah tuni dong a kimu lai singkung tuamtuam om in ah, pawlkhatte bang kum 1000 valval a dam, dam sitset lai. Tuate pawl zong hi archaeologist te le geologist a cih, tuti tana pinyasin te le bhumi bida pinyasin ten a kipsak a na hi hi. Tua mah bangin ah hih a muh kik uh ciangin ah, hih archaeologist ten na na teh in ah, hih tembaw mun i, tembaw i a sauna pi 515 sau in, tua tak ciangin ah, a phei lam ci ahi zong, sorry, a phei, a vang lam mah tawh, ci dan in ah na na teh in ah, hih pen amau na na kipsak in ah, tua leh hih Noah tembaw pen kum bangzah bang hi ding hiam ci in ah, archaeologist ten limtakin ah tua ciang kum 5000 bang hi khin ding hi ci in ah, kuate hiam cih leh hih sungah Noah Ark research team te zong in ah, Turkey mi thum maw, tua ciangin ah American University panin ah amau ten ah limtakin ah a et khit uh ciangin ah a na kipsak ahihna. Tua ahih manin i naute ahi zong, eimau mahmah zong, sang khawng ah i sin, bhumi bida pinyasin te ahi zongin ah, teipam pinyasin te ahi zongin, tua ciang hih tuti tana pinyasin te a gen pen bel nial theih om lo in ah, thuman ahihna a masa in ah gen nuam hi hang. Tua leh hih tawh kizui in ah, hih Noah tembaw Lai Siangtho sungah en kik le hang, Noah tembaw a dung a vai bangzah hi a, koi bang in ah Pasian in ah Noah kiangah ganhing koici a kop a kop in ah, a namnam in ci ahi zongin ah, Piancil a lian 6 a neu 14 pan 18 sung om in, bang hun a tuicin kipan cih pen Piancil a lian 7 a neu 6na sung om in ah, i cihnopna Lai Siangtho sung a kigen thute pen 1887 kum a Turkey khua Ararat mual dawn ah a kimu kik Noah tembaw ahihna pen leitung mipil misiamte a kipsakna hi a vei le thak et theih dingin ah, a man ahihna, i Lai Siangtho pen a man ahihna tua tuni in ah a gen nuam i hi hi. Tua leh Eden huan i cih leh, Eden huan i cihna Piancil a lian 2 a neu 8 pan 14 sungah kimu hi. Hehpihna tawh i Lai Siangtho bu sim khawm ni maw? Khat veivei, a ngaih veivei i sik tak ciang i mut khawng suak thei in maw? Piancil a lian 2 a neu 8 panin ah 14na dong sim khawm ni. Khat, nih, thum ci ni leh. masa pen gun ahi. Hih 12 ah kham a omna, Arugala khambuh nipulak a luang pen ahi hi. Tua lamah a khamte koih hi. Tua munah pilulak zingnai oniks suang om hi. A nihna gun hi. Hih 12 ah kosam nipulak a luang pen ahi hi. Assyria gam nisuahna lamah a luang a thumna gun hi. Hiddekel ahi hi. A lina gun pen Euphrates gun ahi hi. Topa Pasian. Ok, lungdam hang e. Eden huan le Eden cih zong pawlkhat tenah khat bek ding ngaihsun na tawh. Eden huan i cih pen Eden i koi lam om ei a, nisuahna lamah. Ci na tawh kimu thei hi. Gun pen Pishon tawh Gihon tawh hi na, Lai Siangtho sungah. Tua ciang bang om lai? Hiddekel. Hiddekel gun le Euphrates gun ci na Piancil a lian 2na sungah kimu hi. Tua hi leh tu laitakin ah gun, hih gun lite sungah Pishon le Gihon pen om nawn lo ei. Tun kimu nawn lo. Kimu nawn lo. Tua le Hiddekel gun pen Tigris gun kici in ah, Euphrates gun pen Euphrates. A gun min kilaih hi. Gentehna in ah, Iran i cih bang pen, nung zong gen khin, Iran pen nidang a Persia gam ahi, Persia pan Iran a kilaih maw. Tua mah bang gun min zong kilaih. Tua ahih manin hih a thumna le a lina tuni ciang dong om ahihna maw gen nuam hi hang. Tua le a masa le a nihna gunte koi lam tung hiam? A tunna i theih kul hi. Lai Siangtho tungtawn in zong i ngaihsut kul. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sunga thu omte mah zong a kician in ah, den a i gen, leitung mipilte mah in hong muhkhiat tak ciang, ahih kei leh tua Lai Siangtho sunga om thu khat pen a Lai Siangtho tang mah in hong dawn tak ciangin ah, aw, hih Lai Siangtho pen man hi ci-in ah 100% i pom theihna tuni in ah a gen nuam i hi hi. I upna, i Pasian upna kho semsem, lian semsem, i Pasian muang semsem ding cih lunggulhna tawh hih tangthu a sut hi hang in ah, Ezekiel lian 31 a neu 18na sungah en le hang, i vekpi in simkhawm ni. Tua singkung in Egypt kumpipa Faro le ama mite ahi hi. Eden huan a singkungte nangawn tua zahin lianin hoihzaw lo hi. Ahi zongin Eden huan a singkungte mah bangin Pasian thu a ngaihsun lo, gal sunga a sisate omna a zuan dingin misite omna leinuai a zuan ding ahi hi. Topa Pasian keimah in hih thu ka gen khin hi, hong ci hi. Eden huan a singkungte, Eden huan a singkungte, Adam le Eve i mawhna a bawlna hangin, Pasian thu a man lohna hangin, vantung mite na tua Eden cing bek hi lo in ah, Pasian hih leitungah mitmuh theih dingah koih nawn lo hi mawk ahi ve. Mitmuh theih dingah koih nawn lo ahih manin ah, ei lai-ah ka zon le mu keng in ah, Kawl lai tawh na om in ah, Gihon gun le Pishon gun pen hih leitungah om nawn lo. Pasian in leinuai-ah, leinuai-ah Pasian in koih hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawn a Pasian thuman lohna hangah Pasian in dan a piakna. Tua ahih manin ah Eden huan pen mitmuh in om lo a, ahi zongin ah hih mun san teng pen tun koi bangin mit a kimu thei hiam cih leh sehnel gam suak mawk hi. Hih banga Eden huan nopci mahmah, nim dildial, singgah singkung namkim tawh a kidim hi napi in ah, Pasian thuman lohna hangin ah sehnel gam suak in ah, Kiamgu gam a suahna thu tuni-in ah tomcing lungngai khawm nuam ing. Tua ahih manin ah leitung a i nuntakna hotkhiatna ahih leh Jesu in keima mawhna tang dingin ah si-in, tua Jesu ka up manin ah nuntak tawntungna ngah ding cih hotkhiatna, gupkhiatna i a bulpi hi. Tua mah bangin leitung i nuntak sungin ah Pasian thu i man loh ciang Pasian in hong thuhilh in ah Eden huan a singkungte, lopa hing hilialte, leinuai ah Pasian in a koihsuk mah bangin ah nang le kei pen thu hong hilh thei lua, dan hong pia thei lua, mi khenuai ah ahih kei leh Pasian i thuhilhna lian mahmah hih leitungah kithuak thei lua ahihna a thakin ah i lungngai khop ding. Pasian kammal ahih leh lang neih a hiam namsau mah tawh kibangin ah nisim i nuntakna Topa deihna bangin ah i luzang pan i khitul dong, Sawltak Paul in a gen mah bangin ah kei a nungta ka hi nawn kei a, ka sunga om Jesu a nungta hi ci mah bangin ah Kha Siangtho tawh hong ciamteh, Kha Siangtho tenna biakinnpi a cih mah bangin Lai Siangtho in ah i nuntakna, ei deihna bang, ei ngaihsutna bangin nungta het lo in ah Pasian kammal bangin, Pasian deihna bangin ah i nuntak theih nadingin ah tuni in ah Pasian i bawlsate, Pasian i sepsate, Pasian in ah a bawlsa leitung nate tungah a thuhilhna, dan a piaknate lungngai khawmin tuni in ah nang le kei in ah Topa deihna in bang hiam cih i nuntak sung tawntung in ah, Rom laikhak a lian 5na sung om mah bangin nek le dawn a kipan i hihna khempeuh Pasian minthanna in zang ni ci-in ah tuni in kizawn nuam ing. Topa in thakin thupha pia hen.